O le tala i le whainga ua ta vita mai o nā tana. O si tala ua masani ai le kalesia, mo o tātou manino fo i ai. Mai tu mau pēr leo o na langona, o no le whamaoni o le alofa na fusia ai le whainga ua nei tau le lea. O le tala e umi au oto mai nai wa inga stolu mo lau mai moanga. Mua, na whaatuputupu la ia le longolongo ao ta vita, ona o lona toa ma lona lima malosi le whaiwa tau. Lea na langi ai e whawhine Israelu na vi inga e ala i pesenga ma whapea nei ua sili ta vita, sili atu lo nailo latu tupo saulo. Si mai le mai moa. O vivi inga nei o tā vita na tupu tele ai le ita o le tupu o saulo, ma tauma whai ei whasioti a tā vita. Peitai ona o le mama e o le whainga woa tā vita, ma i ona tana le ateli o saulo, na whaasola ai tā vita ina ia saunga le mo mai le ita o lon te maa. O le vainga le nei le wha mawaienga i ona tana ma tā vita, le mawaienga o whaalupeina o le mawaienga alo li. Tu faccia vita le uo peleina o le alingalo atu oia ita la ta feanga ta ofi mau ye o vai lo tava e o oi le faava
mai lo ainga tofa tabita e mana tua pea o folinga ai aluia ia manu ia oe Jehova lo tafa moe moe alu aso, sau aso, ona tupu ai lea o le mea whainita. O mali liu fasia saulo ma lona atalia i ona atana i le taua i lunga o atu maunga o kila poa. O long tala i aita vita, o na ia amia lea o latino. O le vainga o le asoa i nei, o le fatu lea po le pese na langina i ta vita, e awa lo fai i lana wo o iona atana. Le fatu wa lau i loa, a we o mali liu toa. Yonatana lewo mama ua fasia oe ile tawa malingi ai loi mama lo uangana se Yonatana ya manu ya lau malanga Yonatana
Yo